Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Exodus 23, versikulo 1. Di kay agiwaras iti sao nga awan kinapudnuna. Di kay tulungan ti tao ang nagbasol, babaan iti panagsaksiyo iti ulbod. Papagayam, hintay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay na! Nay, Ilyong, anya manen aya tikat katawa am abigbigat. Makakatawa nga rod manang. Apay aya. Apay, anya nga minday ta aya. Dahil man amanang gurya. Dapat nakit din inwara sa nagtakaw kano ni Mang Isko iti baka ti taga kabangibang nga ili. Gapo ta iti asidag ti garden na tinakasarakan da iti baka. Iso kanon ti akin aramid. Ay, may sa kaman. Amom lang aruda nakasjay dayjay a babae. Katawa ang pailang. Kasanumat nga min, kat makapakatawa man. Nasabot kumot ni Ilyong ditadalan. Dito'y kaditi naggapuan na, Mare. Ay, wen, Mare. Bigat nga imay dito yung agkat-katawa. Ay, imbag kumaa, no nakakatkatawa ti ibagbagana. Ay, pagaayat na apagkakatawaan ni Gorya. Katkasjay namot nga ruday jay. No maminsan, makaungat da tao, gapu iti kinatarabitab na, kan kasjay nga aramid na. Ngamasyan kamot lang, gapu iti kasasaad na. Iso masapul ti kinatidog ti anos kan panakaawat. Tano saan, mapasubo ka mo. Ay, kasta talaga. Iso nga imbes atutupan, iso rokit din no anyat husto, Mare. Nay, papanan nyo ngay manang gurya. Nagpintas matakawas yaw. Ijay man ayan ni manang nanet. Mapanak man nagtugtugaw ijay, bareng umay ijay tay kurso nadak agwapo. Ha? Anya? Sika talaga manang. Makapakatawa ka mat. Ayun gayam, jay ngay tinakaw ni tatang mo abaka. Ayan na ka din. Awan matitinaktakaw ni tatang abaka. Naira na laeng anasarakan ijay garden na ti mapukpukaw abaka. Kanjay baka, inyawi den ti akin kukwa. Naimbag nga oras yaw manang nanayt. Adda ka dila ko yung abawang. Ay, ading ko. Ikandak man nga ron iti 2 bukal. Kagud 2 kilo nga asin. Sige, mabit lang. Nay, hada kamit dito, ipablitaw. Ayun manong. Umayak man gumatang iti bawang kan asin. Nay, pangan ano nga iti bawang kan asin? Apay, adda ka di white magic mo. Kan amom ka di ti pamati ti daduma, may papan iti asin. Pang-abog ka no iti dakas nga espiritu. Ni Manong Ilyong mat. Tila sasawon na. Siyempre, gumatangak ataw sarak nga aglutaw. Si kamat. Kat agpay sumat ti bagbagak Di oray padasam nga i-research tapno mamati ka. Ay na, Manong. Numan agpay so dagita. Apay kumangay nga aramidak dahita. Di mo't pagchichismisan da kayo dagiti tattao dito barangay tayaw. Gaputa ti mapukpukaw abaka kat nasarakan ije gardinyaw. Ay katuan mat Manong. Iso nga ron nagbalin kami asikat kan ni tatang. Kunak ano iso ti pangusaram itigat gatang mabawang ka na siya. Ay na, apay Manong. Nukas pangarigan da kayo ti masiknan. Kayat yu ama ipakat kada kayo. Ay sana. Ay, aday ta ka manen, Ilyong. Nagadung ammom akalukwan. Ay, agawid ka kitday. Taing kaman agparintumang. Bareng pumanaw dagiti addaken kaadakas nga espirito. Sikan at imangipakat ka dagita ibagbagam. Ni manang nanit may. Katpudno may, sana ya. Ala, Manang, tay gatgatang tagluto akpay ngamin. Atoy, ading ko. Agyaman na Manang. Sika, Ilyong, saan man atila pangipakpakatam iti kalukwam? Ta saan nga amin kat makaawat iti kaskan ka? Intun kwan,
makarana ka iti magtutupkan ka. Ay saan? Tapno mo yung manang. Ditan ti pakasubukan ti kinaman nakaawat dagiti tattao. No kasta, kayat mo nga ipakaawat ka dagiti tattao nga adda sobram, iso arumbeng adi da katutupan, kasta? Saan matakasta manang? For the sake of others. Kat amuyo, no asino day nga others manang. Sino kumangay? Day man gurya. Ay, manang gurya. Apay aya apagaayat mo apaglulukwan, kan patpat tiyan dagiti ibagbagana, ilyong. Manang Nanet, saan ka di pa nga imay tay guwapo a kursunadak dito eh? Nay, asino agwapo ti ibagbagam? Nagadon ti imay ditoy. Asino ka di kadakwada? Di ngay akin kukwa iti mapukpukaw abaka at tinakaw ni Tata Isko. Ay, jakam mo ading. Kan may saan nga agtatakaw ni Mang Isko? Iso asaan na at tinakaw ti mapukpukaw abaka nga ibagbagam. Kasta ka di manang? Wen, Gorya. Iso asaan ka kumanga agiwarwaras iti damag, adi mumot na panagnakan, no pudno wen no saan. Kasta ka di manang? Apay ngay nga rod nga iti tinakasarakan da iti baka anapukaw. Sige, dumngag ka, taibagak. Sige manang, dumngag. Anya ka di nga agpaiso tinapasamak, Pablito, ading ko. Kwa. Kastoy gayam kano dayjay. Sigun iti akin ko iti baka, imbaon na ti anak na amang ipastor iti baka. Ngam, dimmagas ti anak na iti pagiinuman. Kat nakiinom. Sapay ukod na ti baka. Idi nabartag, nalipatan nan tay baka. Aging gatila napnapanan ti iwayway na kumaabaka. Kadjay mo't nakakita, impan nabiit iti masakupan me. Kasta gayam. Wen tanuan niya laditan ti agwarwaras adamag, asaan mo't apudno. Ay na, kasta talaga manang. Ang da kami kanitatang, baybayan min na. Uray, tawan mo't kinapudno na. Ay namare, kasden mo't gayam ti husto na pasamak. Ta imposible mo't amaaramid ni Mang Isko ti agtakaw iti baka. Kabalan na mo't ti gumatang no kayat na. Ay, katwan mait. Gardinero, saan kit din na makagatang? Iso aday jay, idi imay ni Gorya ditoy. Ay kat, imbagak akan kwa na. Ay, binagaak meten. Tapno saan atila iwarwaras na asaan apudno adamag. Hoy! Da kayo amin akakaaruba! Saan gayam apudno at tinakaw ni Tata Isko ti baka na sarakan da iti masakupan da? Kastoy ti istoryana da ijay! Dumngag kayo! Ay, wala, din tayo. Day, si Kamit, Pablito anak, nagkapgapuam. Kinapay nga umisisem ka. Ay na, dayjay man ama ng gurya, tatang. Nay, apay ni Gurya. Ay, ado tinaurnong atat tao iti kaaruba. Kat, ay so, inranahan namot anapan na ganun siyo. Kahit, anya man ang tinuaragawag na. Sapay, nalaka mamatpati dagiti tattao dito'y lugar tayaw. Iwarwaragawag na, asaan apudno ti damag, maipapan iti mapukpukaw, kan nasarakan abaka iti sular tayaw. Anya? Papanam, Gurya. Di talaang tata. Ay, ungayam tata. Naimbag ta nagsabat tayo. Oh, apay. Kuang amin, kaya't kukumati maki-rest in peace. Anya? Rest in peace nga. Uwan tata, kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputa saan gayam apudno ti inwarwaras ko. Ay, kasta. Naimbag ta nakaamiris kan. Sige, agres in peace kalatan. Manang nanait, naimbang ngagsapayaw. Di tuyak mampay.
Tagurayak man iti pagluganak amapan ije sentro. Ay, ay, nasapa ka, mate. Una, panagsasarak nga minan intong Lones. Isu amapan kumat isagana at nagiti gamit ko ije pagababangak. Ay, anya. Nalipatak paikit din nga eskwela ka pa'y lagayam. Ang, saan ka di adandanin malpas ka iti panagadal mo? Ay, manang. Maudi da ito yun a semester. Ay, nasaya at mutno kasta. Katsapay la kuma, tainton aggraduar kan, adda-adagos masapulam at trabaho. Nimbag nga oras yo, Manang Marina. Nay, itaman pa'y anak ka umay ka dito'y balay, Ilyong. Ewan Manang, taumayak man bumulod iti tabasyo. No, adda Agan ano ka na ya. Pangusaram ko ma. Ni Manang, mate. Apay nga ron nga katawa kayo. Ta nakakatkatawa mo't day talangam ita. Ha? Anya tila nga kaya? Dagitaman na puskul ako lo tabok mo. Apay nga damot sapot-sapot na. Dahita nga rod Manang, ti makagapo no apay bumulodak iti tabasyaw. Tainak man tabasan dagiti ruot di taigid ti kalsada. Nasamukan ti dalan. Naikaglisak pa nga rod. Iso anatuli dak. Ket daytaw, nasaput-saputan ti ulo. Ay kat nasaya at aday ta nga aramidem. Ngam day talamang bulbulilikong ti aramidem nga inaldaw. Naibaga ni Gorya ti kasta kada kayong mang isko. Win nga raw Marina, ay na, masya naklakit nga raw di tikas di akasasaad na. Naimbag kumamot no di pagkakatawaan lang dagiti tattaaw. Ay kat imbag pa'y taam muna ti dumawat iti dispensar. Kat ti pagsayaatan na, nalakamat akasarsarita. O anya, nalawag ka diti imbagakan ka, Gorya, ading ko. Wan Manang, ti dila basit lang aparte ti bagi. Ngem adu ti madadael na, takayarigan na tay apoy a makauram iti intero abantay. Wen ading ko, gapo iti parparbo asao-sao, wen no inuulbud asarita, adu ti madadael. Oh, apay manen. Anyat gagaram, taada ka dito'y Elyong. Umay ka kadimanan mang disturbo. Saan mat, Manang nanay? Anya nga rod. Binaundak nga may gumatang iti may sakilo a barako a kape, ken may sakilo nga harina, tagluto ni nanang iti merinda dagiti agdalos iti kanal, tapno inton pa nagtutudo, saan nga aglayos dito'y lugar tayo? Nasaya at mat. Ammum gayam ti agpanunot iti husto. Ni Manang mate. Ammum ngamin, saan nga amin abanag kat pagbalinan nga inaangaw. Iso kasi ka, numaminsan, agseryoso kamot Manang. Ay, awan magkit diti makitak a problema kan ka. Day talaang, tanumaminsan, linuluko ti ammom. Ala, agsingsingpat ka, Ilyong, ading ko. Di mo gundawayan, ti pagkapuyan, ti padam a tao. No makitam, asaan anasaya at ti aramid na, sika nga adam mo na, iwanwan mo kuma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon Virgie Butley. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay na imbag nga oras kada kayo amin.